kwa akuluakulu nonse. Mafilimu December yo tikangoponda kungopatula kwa wiki ino ya lachisanu komando kungamba 1 December tikuchipisa mafilimu tizipanga 1000 kwacha chifukwa chaka promotion ka December ayetu tufunanso tikhale ndi ka promotion kuti tizaperekeko mphoto kutsogoloku chamma 25 December ndi tifati kambirane ka ndi azadimini danthu ena kuti kodika mapangidwe ake machitidwe ake kuti owina akufunika tizapange chani tikakambirana zimenezozo ndikuti chamma 20 chakuti momwemo tikhala ndithu ndi ka promotion kapena tizapereka ndalama komanso pa 25 December ndoti gulu lokhali tizalipasa mafilimu kwa ulere tikuyenera kuzatero shuwa ndithu ndiye kuyambira pa 1 December pa mafilimu tatsitsa tizipanga 1000 kwacha zomwe kwambiri. Hello guys, Malawi nonse AKILA Entertainment. Wiki ino nimafuna kutulusa Friday mafilimu koma zinandikanika chifukwa ndi masamuka chifukwa chinanso nchonena kuti panali nkambirano pakati pa Kosoma ndi MTA Movie Translators Association bungwe lomasula mafilimu. Ndiyeno pa chifukwa chimene chocho panali fundo ziwiri zitatu zimene zimasintha zimene zandipangisa kuti filimu ija ndiyihode ndisayituluse kaye kuti tidikire kuti ndondomeko zake ziyenda bwanji. Nkhani ndionena kuti pa WhatsApp anthu mwaonjeza kwambiri kupanga zipongwe. Ndiyeno bungwe la Kosoma lufuna litenge action ya mphamvu. Ndiye chifukwa cha zipongwe zimene mumapanga anthu ife tinapereka mwayonena kuti anthu muzipeza mafilimu kwina kulikonse kumene muli kudzera pa WhatsApp njira yokuti muzitha kupeza mafilimu aja mophweka kwambiri ngakhale muli kutali kwambiri popeza kale lija timatha kugulitsa mafilimu ku chishedi kuja town pamande tikakugulitsani filimu ija pa mtengoso dula ngati umenewo zimapezeka kuti iniyo kuti muipeze filimu ija anthu amene muli kumulanje zimakutengerani 4 days kuti filimu ija ipezeke. Foti machoka mulilongwe munthu wa ku Blantyre titumize ikafika madzulo ku Blantyre ndikuti ku Blantyre kuja madzulo amawa ndoti lachiwiri ena akumulanje amene mukutenga ma transport nkomakatenga kumene kucha komanso pali anthu ena akunsanje ndikuti zimatha kutenga process ya 3 days ena amene muli mmamizi matha kutenga 1 week filimu yanyu ija isanakupezeni ina 2 weeks imene anthu amene muli kutali kwambiri filimu ija chifukwa cha ma transport ndi zina ikukanika kuti muipeze mnthawi yake yoyenerera matha kutha 2 weeks ndithu filimu yanyu anja ikatuluka kuti muilandire. Ndiyeno njira ya pa WhatsApp tinayitenga yoti njira yaize kwambiri yoti muzitha kupangidwa update munthawi yoyenerera pa mtengoso otsika kwambiri polingalira ndi madata ndimene timagulitsira town. Ife town mafilimu imodzi ifeyo timagulitsa 500 kwacha filimu imodzi tikatulutsa mafilimu 6 ndikuti pamene popo timakhadi ndi 3000 kwacha. Komano chifukwa chokuti pa 3000 naona okay timpase munthu pa WhatsApp 3000 tinasankha kuti tizingopanga 600 amene munje timapanga 600 amene timamba munje kuchoka pa 300 pa 3000 paja ndi pano pa zinthu zimene zinakwera mu definitely bwezi we film tikuigulisa 1000 imodzi anthu bwezi mukugula bendi town munje pa mafilimu 5 ndi kuti bwezi mukulika 5000 kwacha koma pano pa tinafika pa 1000 kwacha koma zimene zikuti 1000 kwacha anthu mukangogula mumangogawana basi kuweze kuti ife tikusowa choti titane tipange pamene pajapo. Ndiyeno chifukwa cha kukupasani maoningi wochuluka kwambiri kumene takhala kupasani maoningi zapezeka kuti anthu simukumvabe pamene zinthu zikuvutirabe koma chonsecho ife kugulitsa pa WhatsApp tinati ife tikuthandizani inuyo. Ndiye pakadali pa ndondomeko mwina mwake pachitika tsoka lonena kuti pakhala njira ziwiri izi kutheka kuti pa WhatsApp tisiya kugulitsa ndikuti muipeze filimu yanga mukuyenera mudige ndithu muvutike kwambiri ndikuti
kuti pakhala ndondomeko imene yakhazikitsidwa kuti boma lina lililonse ngati kuli agent amene angakwanise kuigula filimu yanga 25,000 amene alembera chikalatacho akosoma ndi MTA. Kaku kasungu kuli agent oranga kuti angakwanise 25,000 kuigula aigula 25,000 ndi kuti iyeyo amangirira kasungu yese yekha. Kandi kumangochi apezeka kuigula 25,000 aigula kumangochi. Ku Blantyre kulilongo kuno amene azipezeka ma agent tifuna ma agent azigula ngati pai kauta akaigula moja ndekuti palibe wina alisa amene akuyenera kupanga malonda mwachibwanabwana kuposera munthu amene ndoti nosa mabeningi aku kasungu muyang'ana ndani amene mabeningi nosa akubalaka muyang'ana agent ameneyo ndi imene akonzera anthuwo. Komanso njira ina ndekuti zikakhala zatheka ndoti pa WhatsApp upo nkhani ndionera kuti mukamatigula mafilimu aja muzingonesesa kuti muli ndi trans ID nosa mabeningi muli ndi trans ID. Koma ngati mulibe nkhani ndionena kuti chitetezo siku sichisiyana iyayi munthu amene azipezeka ali wapezeka pa burning center wapezeka ndi filimu yanga kupanga malonda kumasana ndigule ineyo. Nkhani ndionena kuti kosoma panopa yakhwitima kopya chifukwa ngati ngakhale omasulira amene alibe chiphaso azimangidwa ndisanga kaniko kumanga munthu amene akupanga business imene yopanda chiphaso. Ndino vuto lonena kuti ndakasiti makupasani morning simamva iti ndino amene ama burning center amene mulibe ziphaso muzikafa pa iwiri foti akugwirani mulibe chiphaso tu akugwiraniso ndi mwapezeka ndi filimu yanga koma ineyo simunandigule. Vuto lalikulu ndi limenelo chifukwa chakusamva kwanu kuja kumene kuko. Ndiyeno anthu onse amene azigula ngati ma agent aja amene akugula pepani veni yachuluka koma ndiyofunikira kwambiri kuti muimvere yonse. Anthu onse amene muzikhala kuti magula ma master aja musadandaule mukagula master ya munthu kama magula ya igwe musadandaule kuti chitetezo chikhala chotani. Chitetezo chikhala cha mphamvu kwambiri chifukwa chonena kuti pakapezeka munthu wina aliyense amene wagula foti bazikhala kusayinirana pakati pa munthuyo bungwe kuti munthu udi wagula master ndi pakapezeka munthu wina amene akupanga malonda sana kugule iweyo agent munthu wa mulilongo munthu sana kugule iweyo agent wapezeka kuti waipeza mwambanda munthu koma ali ndi burning center. Izi khango ziyikulu kwambiri nde amene muzigula mamasa musamadandaleza kufunza chitetezo chikhalapo choti anthu ndithu amabeningi aliyense azigula mwadongosolo. First pazipezeka munthu amene azipanga business pa ground popanda kugula mwadongosolo nde zimene zitikufotokoza momveka bwino unena kuti ngati papezeke mulilongo muno munthu ondigula 25,000 ine ndikuti pa WhatsApp paja sindigulisa mulilongo muno ndikagulisa munthu ajani ameneyo ndikuti ngati ndingagulise ngati ila ndipete ndikagulisa madera ena kudera lina mwina kati ku Blantyre kapena kuti basi nkhani yake zenda choncho ndikuti lilongo ino sindingagulisenso munthu ina aseolo kunyumba kwanga kuno simungavere ndagulisa munthu chifukwa azikhala kuti alipo munthu amene andigula 25,000 kulilongo kokha kuno. Ndeno pafunika muziwe chimene chichi kunena kuti chitetezo chakhwima. Ndeno munthu amene azipezeka kuti wagawa filimu feti kuyenda ndi cyber police cyber police ndi imafufuza kwambiri zokhuza kuti munthu kodi ngati ngwa ku South Africa watumiza mafilimu pa magroup kupeza kuti ndi wa ku South Africa ndiye kodi police imeneyo yaku third unit yona zokhuza ndi social media ili matha kudziwa ndithu kuti filimu uyu munthu uyu chinthu katundu uyu wachokera kwakuti namalondoloza kuchokera pa source yeniyeni imene munthu watani watumizira ndiye kuti muzipezeka kuti ndani munthu wa ku Malawi kuno amene mantumizira wa ku South Africa ndiyeno wa ku Malawiyo azidziwika ndithu kuti ndi wakuti zimenezo aziyendesano ndi asaiba iro ndondomeko imene aziyendesa ndi asaiba ndifani ngokuuzani imene chiyuri sizinthu zophweka kuti zifike pamene papazatengera ntchito yayikulu kwambiri panali ntchito yayikulu kwambiri pakatipa imene yapangisa kuti mpaka na zinthu zonsezi zifike pamene papa ndipo anthu akwiya omasula mafilimu musaphwekese ndipo musaziphwekese nosama burning center tsatani ndondomeko ndipo amene mulibe malaisesi akosoma tiyeni machawi kaperekeni kosoma si bungwe lovuta kwambiri yayi limatha kulandira ngakhale kanga chepe kamene muli nako mungathoka pereka kanga chepe muona akulembani kuti matani mwalipira basi muzipereka pang'ono fati license ija ndi yachaka muzipereka pang'ono mpaka na zinthu chazitani zitheka bwinobwino koma musayerekeze kuphwekesa ntchito ya boma komanso ntchito ya MTA komanso ntchito ya omasulira filimu. Uthenga wanga ndi ochepa ndi omwewo kuti samalani
pangani zinthu zanu mwadongosolo nonse amene mapanga ma business anu ma illegal nonse ndikukuchenjezani kuti viyeni iyi ndi yayitali kwambiri muimvere komanso mwagayira anzanu kunena kuti pamawa musazanene kuti Akila sadatichenjeze. Ine ndimakuchenjezani nthawi zambiri mbuyo mutakhala kuchenjezani koma usachita timamva chisoni kunena kuti kodi inuyo mukagwidwa mukalipira inuyo 7 miliyoni mukakwanisa kupanga kuseva omasula wina aliyense kumpasa ndalama zimene waononga fwe pairesi ndiyokwiya kwambiri ndipo kosoma igwira ntchito kuonesesa kuti wina wake akhale chitsanzo pa zimene zizi ndiyeno ena ndinakusumira nekale kuboma nkhani yake tinango ikhwerekesa chabe komano pakadali panopa ndikukuwuzani kuti musamale pisani ntchito nzeru pisani ntchito munthu ndalama imene timakuchajani ngakhale kuti amagulisa mafilimu imakhala yochepa kwambiri ndeno musaononge china chilichonse chifukwa cha unkhutu kumve ndi umbuli. Akila Entertainment imene yoyo ndi audio imene ndikuzilankhulira ine komanso ndikutumizirani chipepala chimene chatuluka chochokera kukosoma chimene chalembedwa kuphatikiza ndi abungwe la MTA. Uthenga wanga okuchenjezani malo mwa MTA so yenawo azipanga soma audio yawo komanso ineyo so mbali yanga audio yanga ndi imeneyo muimve mosamalitsa komanso muigwiritse ntchito. Akila Entertainment. Palinso anthu ena amene mumagula mafilimu ndikumayendesa makuka mabeningi kumagaga mabeningi chenjezo ndili panopa amene akuperekeni ndi amene mmawagulitsawo muziwe chimene chocho akuperekeni ndi amene mmadziwa kuti kukudziwani manambala anu tili nawo ndiyeno panopa mudziwe kuti muli mu list ya anthu ogwidwa wina werekeze kupanga zimene zozo bani amene akubwerayo umugawe kwa anthu tipeza chochita pa iweyo. Izi zikuchitika zikupweteka mtima zatipweteka zatikwana izizi ndichifukwa tikolera kuti tifike pa extent ina iliyonse ndipo musatidenso iyayi ndikupera anthu akugulupu inuyo ndinu mboni kulankhula zimafika popyesa mtima kuti wangoponya filimu nthawi yomweyo filimu yaponyedwa ku WhatsApp uponya filimu nthawi yomweyo ukumva kuti kwakuti akuigulisa kuponya filimu nthawi yomweyo zimachita kupweteka mtima olomwina anthu ena amene mmagula mafilimu mmachita kuwawidwa mtima inuyo amene mmagula daily mmandigula ineyo mmachita kuwawidwa ngati filimu yo ndi anu munguziwa zimene zozo ndeno pakadali panopa December tikufuna kuti anthu ena ndithu akadyere ku mchitokosi zichitika zimene zozo ifo kusamva kwa anthu